гьаб 1400 соналъ бицун бахъунареб, бицун лъугӀунареб хӀалтӀиги гьабурал, алжаналъул рохелги бицарал чагӀи руго гьал. РукӀингун цадахъ. Гьал чагӀазул хӀинкъиялъ валагь. Лъица бусурманчияс пикру гьабизе ккола, анализ гьабизе ккола, щиб лъугьа бахъунеб буго гьаб бищунго, бищунго нилъеца цӀикӀкӀун ургъел гьабизе ккараб жо Аллагьас тӀадкъан тараб нилъер дин буго. Аллагьасул валилъун вуго чияс нахъасан гъибаталги гьарун, гьевги какун, гьединаб гъоз зарал гъосие щвезабураб мехалъ. Гьев цӀакъ хӀинкъизе ккараб жо буго, диналъул вацал. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас гӀазза ва жаллаяс Къуръанда абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. Гьаб аяталъул магӀна буго, тафсиралъул гӀалимзабаз абулеб жодоц, ай Аллагьас абулеб буго, жинца гьаб динияб тӀадкъай бакка-бахъизе гьабунила гьал зобалазеги, ракьазеги, мугӀруздеги. Гьез гьеб барчиялдаса нахъ чӀван чӀанила, гьел гьелдасан хӀинкъизеги хӀинкъанила. Амма инсанас доб баччанила, дов инсанги вугонлъанила жив, зулму вугевлъунги жагьилавлъунги вугонлъанила дов инсанила абунха. Гьаб дин абулеб жо ТӀадегӀанав Аллагьас гӀазза ва жаллаяс, дол зобалаздеги, ракьаздеги, мугӀруздеги абулеб буго Аллагьас гӀазза ва жаллаяс, нужеца гьаб жиндир динияб тӀадкъай, 25 как бай, закат, сахӀ бахъи, ай жинца гьабейила абураб гьабун, тейила абураб тун, гьаб жо, гьаб динияб, шаргӀияб гьаб тӀадкъай нужеца тӀаде босиларищила абун. Гьеб динияб аманатги, гьелдаго цадахъ гьелда жаниб бугеб жогийила абун. Гьеб мехалъ абулеб буго гьев зобал ракьазха, мугӀруца абулеб буго, гьеб щиб жойила гьелда жаниб бугеб жогӀаги, БетӀергьан Аллагьил абун. Аллагьас абулеб буго, лъикӀлъи гьабурасе лъикӀаб жазаги буго, квешлъи гьабурасе гӀакъубаги бугойила абун. Гьаз абулеб буго цинги зобал ракьаца барчиларила, БетӀергьан, жал дуе мукӀураллъунго чӀелила, жодее кириги бокьинарила, жодее гӀакъубаги бокьинарила абун. Гьал зобал ракьаца хӀинкъун, гьаз Аллагьасул динги тӀадегӀан гьабун, кӀодо гьабун барчизе кӀвеялдасан досул тӀадкъай хӀинкъун гьаз нахъ чӀвалеб буго. Цощинаб жодада доб кӀунгутӀиялда хӀинкъунха, кӀвечӀого хутӀилайила абун хӀинкъун гьаз гьаб барчулеб гьечӀо абха. Гьезде тӀаде гьеб бакка-бахъизабиги, гьал зобал ракьазеги гьазеги Аллагьас хӀал гьабун, цин жодоца босейила абун тӀадкъалеб тӀадкъай гуро букӀараб, гьазие тӀаса бищизе ихтияр кьураб жо букӀана, бокьани босе, бокьичӀони босугейила абун. Аллагьасул тӀадкъай, ай, тӀадаблъун букӀараниха, хӀал гьабун босизабулеб букӀаран, доз доб босичӀого рес букӀинчӀо, ихтиярияб тӀаса рищи букӀана гьазие кьурабха. Амма дов инсанасда доб бакка-бахъизабураб заманаялъ, инсанасда абулеб буго Аллагьас гӀазза ва жаллаяс, цинги гьаб жиндир аманат жинца бакка-бахъи гьабунинха, гьаб шаргӀияб динияб, гьаб дин, динияб аманат жинца бакка-бахъанинха гьаб зобал ракьазе, мугӀрузде, амма гьез гьезул хӀал кӀвечӀинха гьеб тӀаде босизе. Мун вукӀинарищ гьеб тӀаде босулевлъунила абун. Гьебги гьелда жаниб бугеб жогийила абун. Гьес абулеб буго цинги, инсанияталъ абулеб буго, инсанас абулеб буго, щиб жо буго гьелда жаниб бугеб жогӀаги, щиб гьелда жаниб бугеб жо, гьеб аманатги жаниб бугеб щибила абун. Гьебго абулеб буго Аллагьас, дуца лъикӀлъи гьабунани дуе кириги буго, квешлъи гьабунани дуе гӀакъубаги бугойила абун. Гьеб мехалъ инсанас абулеб буго, барчи босила жинца гьебила абун. ТӀаде босулеб буго инсанас гьаб динияб тӀадкъай, гьанже абулеб буго Аллагьас гӀазза ва жаллаяс гьасдеха, дуца гьеб жо барчанани босулеб бугелъул, дица дуе кумек гьабила. Дица дуе квербакъилаха. Кин абулеб буго, Аллагьас абулеб буго, дица дуе дур бералъе пардав гьабила. Гьаб бералъ нилъер гьечӀищха гьал кьунха къазеха. Дица дуе дур гьел беразе пардав гьабила. Мун хӀинкъараб мехалъ, мунго Аллагьас жинца, ай, жинца хӀалалаблъун гьабичӀеб, хӀарамаб бакӀалде мун балагьизе хъинав вугеб мехалъ, балагьиялдаса мун хӀинкъараб мехалъ, гьеб хӀарамаб жоялде балагьулеб мехалъ дуца гьеб кӀиябго бер данде къайха. Дуда гьеб бихьиларо. Дица дуе гьединго дица дуе мацӀалъе пардав гьабила. Гьаб кӀиябго, гъоркьиябги тӀасиябги, цинги гьаб чӀандроха, гьаб кьелла жинца дуе, гьединго кӀутӀбиги кьелла жинца дуеха. Мун хӀинкъараб мехалъ цо хӀарамаб жо, цо жо абиялдасан дуца гьеб данде къайинха дуца гьебила абун. Гьединго дица дуе гьабилинха дур гӀавраталъе жинца дуе ретӀине тӀад жоги гьабила, дуца гьеб дуе хӀарамаб гьабураб жоялде баккизеги баккугеха. Бихьизеги бихьугеха дуца гьеб, къантеха дуца гьебил абун, абулев вуго, гьеб бугинха жинца дуе бугеб кумекил абун. Гьединго Аллагьас гӀазза ва жаллаяс гьаб инсанас гьаб динияб жиндир тӀадкъай тӀаде босидал, инсанас, Адамил лъимаца, гьаб тӀаде босидал, Аллагьас гӀазза ва жаллаяс гьаб ракьалда тӀад бижанщина гьаб махлукъат. Кинабниги жо, нилъеда бащадаб гӀадаб рухӀ бугеб хӀайван, хъвезеги хъун, горбони нусги лъун, кваназе хӀалал гьаби, кинабни гьаб дуниял мукӀур гьабун, бокьараб жоха. БихьулачӀ нилъее инсанасе мукӀурлъулареб жо ракьалда тӀад буги? ГьечӀогури, кинабго жо мукӀур гьабун Аллагьас кьуна, сундуе гӀоло? Гьаб нилъеца тӀаде босараб гьаб динияб тӀадкъаялъе гӀололъун. Гьанже гьаб буго нилъеда бичӀчӀизе къваригӀараб жо, гьаб динияб тӀадкъай, гьаб кӀудияб жо букӀун, букӀинги лъан Аллагьасдаса хӀинкъи. ХӀарамалде ккеялдасан хӀинкъи. Аллагьас тӀадкъараб тӀадкъай тӀубачӀого хутӀиялдасан хӀинкъи. Гьелъие гӀолого буго дов Абу Бакр асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, жиндир дов Абу Бакр асхӀаб буго, жиндир гьаб умматалъул иманги данде босанани, гьаб умматалъул иманги данде босани, гьав Абу Бакр радияллагьу гӀангьуясул иманги данде босанани, жиндир иман бергьинилан абулев чи вуго гьав Абу Бакр радияллагьу гӀангьу. Гьав Абу Бакр асхӀабас абулев вуго, гьав вуго гьединго живилаха, боржун унеб хӀинчӀалъухъги балагьун гьав Абу Бакр асхӀабас абулаанила радияллагьу гӀангьуясха. Гьав чи вуго, нилъеда лъала гьав, аварагзаби хутӀун хутӀараб ракьалда тӀад бижанщинаб инсанияталъул бищун хирияв чи. Аварагзабаз хадусев чи вукӀин. Гьас абулев вукӀараб буго, гьаб аманат тӀадкъайги бичӀчӀун, гьабги лъанха Аллагьасул динияб тӀадкъайги бичӀчӀун, Аллагьасдасанги хӀинкъун, Абу Бакр асхӀабас абулев вукӀараб буго, боржун унеб хӀинчӀалъухъги балагьун, я БетӀергьан Аллагь, дуца дун гьадаб хӀинчӀлъун гӀаги вижун вукӀараванийилан абун. Гьединго ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу нилъеда лъаларев чи гуро. ГӀумар асхӀабас абулеб букӀараб буго радияллагьу гӀангьуяс, доб гӀазабалъулха, ахираталъул гӀазаб-гӀакъубаялъул аят цӀалула рагӀараб мехалъ, гьеб цӀалулеб мехалъ гьав лъавдасаги ун кӀортун гӀодов вортулаанила гьав ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀангьу, цо чаналиго къоялъ унтунха гьав, унтун раккизе хьвадулаанила гьасдеха. Гьединго гьев ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀангьу гьединго гьав кӀалъаздаса гъоркье цо чӀегӀераб мухъ букӀанила гьав ГӀумар асхӀабасул радияллагьу гӀангьуясул, гӀемер Аллагьасдасан хӀинкъун, гӀодиялъ чӀегӀерлъунха, лъим чвахараб мехалъ чӀегӀерлъуларищха, гьав кӀалъаздаса гъоркье гӀодове вукӀанаанила гьав ГӀумар асхӀабасул чвахараб магӀица чӀегӀер гьавурал мухъал рукӀанила гьасул кӀалъаздаса гӀодореха. Аллагьасдаса хӀинкъунха. Гьединго гьав ГӀумар асхӀабас абулаанила, гьав жив эбелалъ гьавунго вукӀинчӀевананийилан абунха. Гьавунго гӀаги вукӀинчӀеван жив эбелалъил абун, гьединго гьес абулаанила ГӀумар асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс, гӀодоб батараб доб нахьуялъул гьадаб нахьдал гьадаб мугьги кодоб босунха, доб харил гьадаб мугьги кодоб босун абулаанила, гьав БетӀергьан Аллагьас жив гьав наккунлъун гӀаги вижун вукӀараванищилаха живила абунха. Гьав наккулъун гӀаги ватун вукӀарани живила абун. Гьединго ГӀусман асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс абулеб букӀараб буго, БетӀергьан Аллагьасилаха, гӀодулаанила гьав ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьу, гьав Аллагьас гӀазза ва жалла жив хун хадуб тӀаде гӀаги вахъинавулароанийила абунха. Ахир къиямасеб къоялъха жив вахъине гӀаги гьавулароани Аллагьас тӀаде живила абун. Гьелдего тӀад ГӀайшатица абулеб букӀараб буго, радияллагьу гӀангьаялъха, жийлаха гьаб гьороца гьаб барччун унебха, гьороца босун унеб гьаб хӀур букӀунарищха, гьаб хӀурлъун гӀаги йикӀараани жийила абун. Гьал гьаб абиялде рачин буго, гьал абиялда гьал чагӀи рачана, диналъул вацал. Цинги гьал чагӀиги руго, жинлъида лъала, Абу Бакр асхӀабги, ГӀумарги, ГӀусманги гьаб алжаналъул рохел бицарал чагӀи рукӀингун цадахъ. Жодоца гьаб 1400 соналъ жодоца диналъе кьураб цинги кӀваргиха, дин цебетӀезабиялъ жодоца бахъараб яхӀги, жодоца жодор букӀараб Аллагьасдаса хӀинкъиги, жодоца диналъе гьабураб хӀалтӀиги, гьаб 1400 соналъ бицун бахъунареб, бицун лъугӀунареб хӀалтӀиги гьабурал, алжаналъул рохелги бицарал чагӀи руго гьал. РукӀингун цадахъ, гьал чагӀазул хӀинкъиялъ валай. Бихьуларищ нилъ гьал чагӀи хӀинкъуларо гьехцӀуха. Нилъ жакъад, нилъ чӀухӀизе бегьуларо, диналъул вацалха, чӀухӀизе бегьуларо нилъха, гьеб чӀухӀи абулеб жо буго чиясул. Цинги гьаб кинабниги лъугьаращинаб, жиндихъаго лъугьаращинаб жо, гьабунщинаб жо жиндасаго бихьараб мехалъ, жиндасаго лъунилъун бихьараб мехалъ, чӀухӀула инсан. Аллагьасаса бихьараб мехалъ, инсан чӀухӀуларо. Гьаб кинабниги нилъеда лъугьунищинаб гӀибадат батаниги, тӀагӀат батаниги, гьабулеб хӀалтӀи-бича батаниги, гьаб Аллагьасдаса лъугьунеблъун бихьараб мехалъ, чи живго жиндиго гӀодовегӀанлъула, чӀухӀуларо. Нилъ рохизе бегьула. Рохизе бегьула диниял, цинги Аллагьас исламалдаги диналдаги нилъ жакъа цинги рижун ратиялъха. Гьелдаса нилъ рохизе бегьула. Жакъа нилъ кин инсан чӀухӀулевха, нилъеца пикри гьабе. ЧӀухӀизе кин рес букӀунеб, нилъеда лъала 4 минутала жаниб, ункъго ракагӀатаб как балаго, 4 минутала жаниб Аллагьгун кӀалъазе какилъ эхетарав чиясул какциниги гьаб 4 минут. Инсанасул гьабциниги гьаб дуниялалъул тадбирал, ишал нухда рачунаго уна. Унарищха гьебгициниги нилъер гьаб дуниялалъе гӀололъунха, гьаб дуниялалъул жакъа дица гьаб жо гьабизе буго, метер гьаб пулана гьабила, сезе гьаб гьабила, лезе гьаб гьабила абун, гьаб кинабниги гьабулебщинаб гьаб дуниялалъул иш нухда бачунаго, гьалъие тадбир гьабулаго инаб буго нилъер гьабха. Ункъабго гьаб минутцинигиха. Гьеб мехалъ гьадин ругел чагӀи кинха чӀухӀулел Аллагьасдасанха? Нилъ чӀухӀизе ругел кинха гьеб мехалъ? Гьеб гурин бажар гьечӀел чагӀиха 4 минут унго-унгояб къагӀидалъ цинги бачун бажаруларелха. Гьединго чиясеха рес буго, сагӀат рес кьун буго чияс инсанасе жиндир гӀумру къокъ гьабизегиха, гӀумру халат гьабизеги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго, гьаб жиндир умматалъул гӀемерисезул гӀумру 50-даги 70-даги гьоркьоб бугила абун. Гьелда гьоркьоб букӀине бугила абунха. Гьанже инсанасе ихтияр кьун буго, рес кьун буго жиндир гӀумру халат гьабизе. Халат гьабизе рес кьун буго. Кинил абунани, нилъеда лъала, чияс цо 5 сонал жаниб батананиги, 10 сонал жаниб батананигиха, кӀвараб яхӀги бахъун, хӀаракатги бахъун, дин цебетӀезабиялъе гӀололъун, гьаб жиндир динияб Аллагьасе гӀололъун цо 5 соналъ чи хӀалтӀанани, гьасул гьаб 50, 100, 200 соналъ бицун лъугӀуларо гьасул гьаб. Бицун лъугӀулареб гьаб 100, 200 соналъ гӀумру халалъула гьасул. Гьасул бицинги къотӀуларо. 100 сон барав чи вугонаниги, гьаб диналъе цинги динияб кӀварги гьечӀев, хӀаракатчилъиги гьечӀев гьав чиясул гӀумру хабалъ ун хадуго къокълъулаха. Гьаб жинца гӀумруял дуниялда бараб гӀумруял къокълъун чӀола асулха. Гьеб ихтияр, рес нилъее буго, цинги нилъеца кӀвараб хӀаракат бахъизе ккола халдасанха. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اغتنم خمسا قبل خمس», – ила абунха. Дуца пайда босе щуго жоялдасан, щуго жо бачӀинегӀан цебеха. ГӀолохъанлъиялда дуца пайда босе херлъизегӀан цебе, херхун хадуб бажаруларо, хехго бачӀуна. Сахлъиялдасан дуца пайдаги босе унтизегӀан цебе. Унтун хадуб, вай Аллагьил ахӀула, гьабун жо лъугьунаро. Ресалдасанги дуца пайда босе, Аллагьас кьун буго дуе нигӀмат. Гьеб ресалдасанги дуца пайда босе мискинлъизегӀан цебе. Мискинлъунхадуб, кигӀан хачананиги доб бачӀунарелъухъ, Аллагьас нахъе босун хадубха. Гьединго дуца гӀолохъанлъиялдасанги пайда босе хвезегӀан цебе. ХерлъизегӀан цебеха. Гьаб чӀаголъиялдасан дуца пайда босе хвезегӀан цебе. Гьаб чӀаго вугегӀан заманалъ рухӀ ун хадуб нилъеда гьабун бажарулеб жо букӀунарелъулха, нилъеца пайда босе кколаха чӀаго рукӀаго. КӀварагӀан хӀаракатги бахъун, сундуе гӀололъун нилъ Аллагьас рижун ругел, гьеб рижараб, рижи, гьеб гӀилла, гьеб рижиялъе сундуе гӀололъун рижун ругеяли гьаб сабабги бичӀчӀун, гьелъие хӀалтӀунха. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гьаб ахираталде данде ккун гьаб дуниялалъул мисал бугила, нилъеца ралъдалъ жаниб килищги щутӀунха, гьаб ралъдалде, гьаб килищалда тӀаде бачӀараб къатӀра риччел букӀунарищха, гьаб ралъдалде данде ккун, гьагъаб риччелалъул мисал бугила дуниялалде, гьаб дуниялалъул ахираталде данде ккун. ГьедигӀан халатаб жо бугила, кӀудияб жо бугила ахират, гьедигӀан къокъаб жо бугила гьаб дуниялха. ГьедигӀан къокъаб жо бугила гьаб дуниялха. Гьаб жакъад къоялда жаниб инсанасе щибнигиха нилъее, щибниги гӀузру гьечӀо. Гьаб динияб тӀадкъай, как батани, кӀал батани, закат сахӀ бахъа тананигиха, хутӀарал нилъеда Аллагьас тӀад лъурал тӀадал фараизал тӀураялъе, тӀурачӀого тиялъе нилъер щибниги гӀузру гьечӀо. Мисалалъе босани, жакъад мадрасаби Аллагьас нилъее кьун руго. Аллагьас нилъее рес кьун буго, цере рукӀарал ханзабазе, букӀинчӀеб гӀадаб кваназе, гьекъезе кьун буго. Жакъад нилъее тӀахьал кьун буго, жакъад нилъее гӀалимзаби кьун буго. Бокьухъин инсанасе гӀузру Аллагьасда цебе бачине щибниги гӀузру гьечӀо. Бокьухъин кьун буго. ЦохӀо нилъер хӀалихьалъи хутӀун буго. ХӀалихьалъи реханани чияс, нилъехъе гьеб жо лъугьунаха. ГьечӀоха нилъее Аллагьасда цебе бачине щибниги гӀузруха. Нилъеца Диналъул вацалха, нилъ хъулухъалдаги рукӀуна, хӀалтӀи гьабиги, магӀишат гьабиги, цинги лъимал-хъизан кваназаригиха, гьеб нилъеда тӀадаб иш буго. Аллагьас тӀадкъараб цинги тӀадаб иш буго гьебха. Амма гьеб дуниял гьабулагойила абун, тӀокӀлъи тӀалаб гьабулагойила абун, рехун тела гӀадаб жо ахиратги гуро, диналъул вацал. Жакъа бащада къо чиясул, микьго тӀубаралдасан анлъго тӀубазегӀан чиясул хъулухъалда унеб батананигиха, гьеб анлъго тӀубаралдасан гьеб микьго тӀубазегӀан гӀаги, гьеб бащадаб къо гӀаги, бащадаб сордо гӀаги ахираталъе чияс кьезе ккола. Гьеб дуниялалъе нилъ кьолелъул цо бащадаб бутӀанигиха, нилъеца ахираталъе кьечӀого гӀоларо. ГьедигӀан кӀвар гьечӀого рехун тела гӀадаб жо гуро гьеб ахиратха. Дов имам Гъазалияс абулеб буго, доб ахираталда чийилаха, цинги лъикӀлъи гьабуравгиха, квешлъи гьабуравги кӀиявго гьав чи пашманлъулел ахираталдаха. КӀиявго пашманлъизе вугил, гӀодизе вугил, угьдизе вугил абун. Гьав квешлъи гьабуравни бичӀчӀулинха, гьав лъикӀлъи гьабуравги щайила гӀодулевил абун. Гьев лъикӀлъи гьабуравги гӀодулила, щай, сундуй гӀолого, жинца гьаб алжаналда жанивнигиха, гьаб лъикӀлъиги гӀаги, гьаб цуябги, гьаб цуябги жегиги тӀаде гьабун букӀаравани жинцайил абун, гӀодулел гьавха. Квешавги гӀодулел, гьаб гӀаги гьабичӀого тун букӀараванийил абунха. Гьаб гӀаги гьабичӀо, нилъехъ рес кьун буго, ихтияр нилъехъ тун буго Аллагьас жакъалъ. Тун буго гури, бокьарав чиясе рес кьун буго, бокьарав чиясул ихтияр тун буго, лъикӀлъиги квешлъиги бицун баянги гьабун буго. Дуца дуего бокьараб тӀаса бищех. Бокьани гьаб нухалъ амун, бокьани гьаб нухалъ амун. Нилъеда гьукъулев чи гьечӀо гури щивниги, гьаб жакъа къоялъ хасгох. Бокьарав жоялъе ресги рикъун буго Аллагьас, кьун буго нилъеех. Бокьараб тӀаса бищизех. Нахъеги гьагъаб кӀвахӀ бугох, нахъе хутӀараб. Нилъеда, диналъул вацал, гьадигӀан кӀудияб ахиратгиха гьаб къокъаб дуниялги, гьаб дуниялалъул цинги гьаб магӀишат яшав тӀалаб гьабулаго нилъеца кьолеб гӀакъубаги, гӀазабги, гъинги нилъеда бихьуларищха? ГьадигӀан гӀакъуба-гӀазабалда кигӀанха къаси кьижичӀого, къад рахӀатун, къаси рахӀатун, ургъун, къоялъ хӀалтӀун, гьадин бакӀарун нилъеца, бакӀарула букӀунарищха нилъеца гьаб дуниялха? БакӀарула букӀуна, хӀалал тӀалаб гьабуларо, хӀарам тӀалаб гьабуларо. Амма нилъеда лъаларо гьаб жоялдаса нилъеца кеп босизе бугищ гьечӀищ? Ахир кибега нилъеда лъаларелъул. Жакъад гьанибищ бугеб ахир, метерищ бугеб ахир, сезейищ бугеб ахир, гьеб ахир лъаларо. Амма хӀакъаб буго ахират букӀин. Гьаб жо буго щаклъи гьечӀеб жоха. Амма щаклъи бугеб жо буго гьаб дуниял. Кеп босизе щолищ, щоларищ? БукӀунищ, букӀунарищ? Гьеб нилъеда лъалареб жо бугоха. Лъалареб жоялъе гӀоло лъун нилъеца бахъула бугеб хӀаракаталъухъ балагье. ГӀумру инабула чияс, гӀумру инабуларищха? Чияс цо минабала жанив вукӀинейилан абун, жаниве лъугьун гьав рекъав, мугъ ккурав, бетӀер унтаравлъун. Гьагъаб унтиги хӀехьон нилъеца гьаб дуниял бакӀарул. Щолищ рес, щоларищ рес, гьебги лъаларохъ. Дов ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, дов хобалазул агьлуялде лъугьараб мехалъ, гьас ахӀулеб буго, ГӀали асхӀабас абулеб буго, цинги дов хобалазул агьлуялъе саламги кьун, ле, хобалазул агьлуйила, щивилаха буго, ва гӀалайкум саламила буссинабулеб буго гьас саламха, гьас цӀехолеб буго гьазде, нужецайищила бицине хабар, жинца нужейищила бицине нижерго хабарила абун. Гьаз абулеб буго, дуца биценха нужер хабарила абун. ГӀали асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, нужер руччабиги росабазе анинха, нужер рукъзабахъги, нужер тушбаби кӀусанинха. Гьеб бугинха тӀокӀаб батӀияб хабар, жодорги гьечӀин, жалги балагьун чӀун вугинха нужеда хадур регӀиялъухъ. Гьанже ГӀали асхӀабас абулеб буго, нужер щибха хабар бугебилан абун. Гьаз абулеб буго, жодор хъахӀаб мугжулги туранинха, тӀутӀун анин. Бералги жодор рецӀалъ кванан лъугӀанинха, мусралги туртунун гъанин. Жододаги батичӀинха гьаб ракьалда, гьаб цадахъ жододаги батичӀинха, жодор цохӀо лъикӀаб гӀамал гуронанихъ. ТӀокӀаб жододаги жодохъеги щвечӀинха, кинабниги танин жодоцайилан абун. Нилъеца, ахирги нилъеца кинабниги жоялъул гӀайиб чӀвала нилъеца шайтӀаналде, чӀваларищха? Нилъеца абула, я вас, шайтӀаналъ гукканиххайила. Амма ахираталда нилъеца дов шайтӀаналъ абулаха, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Фала талумуни ва луму анфусакум», ила абун. Гьаб Аллагьас абулеб буго Къуръан жаниб аятха, дов шайтӀаналъ абизе бугил ахираталъул рокъов нужеде, нужеца жинда гӀайиб чӀваге. Нужеца нужерго напсабазе гӀайиб чӀвайила абунха. Жиб нужедаса бацӀцӀадаб бугинха. Дица нужер рекӀелъе реханинха квешлъи. Аллагьас рехула букӀанин хӀакъаб жо нужер рекӀелъе. Нужецаго тӀаса бищанинха квешлъи. Гьеб квешаб жо нужецаго бищанинха тӀасайила абун. Жинде нужеца гӀайиб щайилан чӀвалебилан абунха. Ахир гьабун бицина цо баракаталъе. Дов ГӀабдужалил афандияс бицунеб буго гьаб къисаха, жив цо унтарав чиясде ваккизе ахӀанила живила абун. Гьажал ахӀулелъулаха, ахӀуларищха дов унтарасдеги ахӀула, холесдеги ахӀула, гьав унтарасде ваккизе араб мехалъ гьав чияс абунила жинда жив гӀодов чӀезавейила абун. Гьав жодоца гьав гӀодов чӀезавунила, аскӀоб букӀанила асул цо гьитӀинаб горха, добехун ах хурги букӀанила, дове ахихъеги балагьанила гьав гордухъан, гукканиха жив абунила ас. Гукканиха жив дуниялалъила абун. Вегизавила абунила, веганила гьав, тӀокӀав вахъинчӀила гьавха. Гьаб бакӀал рухӀ босанила гьав чиясулила абун. Гьасда хвалил холеб мехалъ, хвалда аскӀоб жиго гуккун вукӀин ракӀалде бачӀанила дов чиясдаха. Гьеб жо нилъедаги ракӀалде бачӀун. Амма доб мехалъ нилъее кватӀун букӀуна, диналъул вацал, дох. Гьеб мехалъ кватӀун букӀун. Жакъа нилъехъ ихтияр буго. Тавба гьабизеги ихтияр буго. ЛъикӀлъи гьабизеги ихтияр буго. Цинги цоцаздаса тӀаса лъугьинеги ихтияр буго. Кинаб жоялъул ихтияр нилъехъ кьун буго. Нилъецаго гьабуларого буго. Доб мехалъ кватӀун букӀинарищха? Гьеб мехалъ угьдият щиб гьабил? Ун бугелъул кодосо жоха. Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги, диналъул вацал, цинги лъикӀлъи гьабизе, цинги Аллагьас гьабейилан абураб гьабизе, тейилан абураб тезе, лъикӀлъи гьабурасулги, квешлъи гьабурасулги, гьабичӀого тарасулги гӀумру цадахъ инаб бугеб жо букӀун. Амма лъикӀлъи гьабурав ахиралда вохула, квешлъи гьабурав ахираталда гӀодулаха, пашманлъулаха. Аллагьас киназего тавфикъ гьабеги лъикӀлъи тӀаса бищизе, Аллагьас кверги бакъиги нилъее доб лъикӀаб гӀамал гьабизеха. Гуро, гьудул, гуро, дуниял гуро, дида бичӀчӀулареб, дида лъалареб, ричӀчӀуларел чагӀи руго гӀадамал, я кӀудиял гӀечӀел, я гӀакълу щвечӀел. Гьал сонал анагӀан согӀлъун гурого, судуларел курмул канлъичӀел берал, гьал бидухъ гурого лъехъ гӀашикълъичӀел, гӀасияб мехалъ мехтарал лъимал. Кин бичӀчӀилеб дуниял дуэлалъ ахӀун, даимлъи чӀандаялъ чӀвалеб мехалда, кин бичӀчӀилеб гӀумру, гӀумру дуе кьурай, эбел-лъималаца рехун толелъул. Гуро, гьудул, гуро, дуниял гуро, дида бичӀчӀулареб, дида лъалареб, ричӀчӀуларел чагӀи руго гӀадамал, я кӀудиял гӀечӀел, я гӀакълу щвечӀел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал. Аллагьас Къуръаналда абулеб: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Нужеца, нуж щула ккун чӀа, нужеца щула дугъдан кквей. بحبل الله, Аллагьасул щулияб, цинги квар щулияб, бицатаб гӀарш алгъатецалда гьеб кваралда релълъараб дин, جميعا, киразго, ولا تفرقوا, нуж рикь-рикьун ун рукӀунгейилан, унгейин абун. Цо магӀна буго, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасул дин нилъеда лъалаха, дин абулаха Аллагьас инсанасда тӀадкъараб, махлукъалда Аллагьас Халикъас тӀадкъараб тӀадкъай гъос тӀубазе кколеб. Гьеб ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб дин нилъехъе щвезабунаха МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагги витӀун, цинги гьесдасан байбихьун асхӀабзабаца, цинги Аллагьас гьесие сабабалъ асхӀабзаби ратизарун нилъехъе гьеб дин щвезабунаха. Гьеб дин гьабураб гӀолароха, дин гьабулев вугин абун, исламалда вугин абун гӀолечӀоха, битӀун гьабизе кколеб буго. Гьелъ абун буго Аллагьас гъоб: «واعتصموا بحبل الله جميعا», нужеца гьеб щула кквезе яхӀ-бахъи гьеб дин, «ولا تفرقوا», рикь-рикьун унге, жинда-жинда ракӀалде ккара-ккара къайдалда рукӀунге нуж, нужеда ракӀалде ккара хӀалда рукӀунге, цинги бакӀалде ккарас ккараб гьабуге, щула диналде сверухъ руссайин абун буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Гъоб щула кквейин абун букӀеласаго, бичӀчӀула гьединго саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагасги абун буго: «Дица нужеда гъорлъ толеб буго». Кин кинеб кколеб бицун буго гӀалайгьиссалам, дица нужеда гъорлъ толеб буго кӀиго жо, ТӀадегӀанав Аллагьасул каламги толеб буго, жиндир суннатги толеб буго. Гъоба гъос гӀалайгьиссалам гъоба абулеб нуж гӀусаз, нахъисел гӀусаз хурхайила гьеб кӀиго жоялда. Абулеб буго. Гьанже Аллагьасул каламалдасаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул каламалдасаги, щула ккве, гӀусаз ккве абураб мехалъ бичӀчӀулечӀищха, бигьа бичӀчӀаго ккун бажарулеб гьечӀелъи. Нилъеда тӀаде батӀи-батӀияб, цинги, мисал босани хадуб рекӀараб, цинги цо жоялда рекӀараб, лодкалда рекӀараб чи вунани, гъос тӀаде цинги цин ралъад багъарун, цин гьури бахъун, гӀемераб жо ккезе букӀин, цо жо мухӀканго кквезе кколеб букӀин. Щибаб заманаялъул букӀунеб буха гъолъинги дин кквезе бокьарав чиясде тӀаде бачӀунеб батӀи-батӀияб хӀалбихьи, цинги батӀи-батӀияб къварилъи, ТӀубанго динго биччаларин чӀечӀищха цо заман лъаларила, динго бекъаб жо бугин амчӀана. Гьелеха Аллагьас тӀаде биччана кӀудияб хӀалбихьи, ккунаха гъол гӀусаз, бажарарав чияс гӀусаз, квераз ккун, рикьикьун инчӀогон, рикьикьун ин вукӀараан щиб цоял, цинги атеистал лъугьинаха, цоял цинги батӀияб диналде сверилан, цоял гьадин дугин инчӀогон уммату исламия Дагъистаналъул, алхӀамдулиллагь, гьугъуб зулму данде къай тӀаса арабго, бихьулеб бучӀухъ гъоб ккун букӀин, ккун гьечӀебила хвел гьабун, гъоб тӀаса арабго загьирлъун бачӀана, ккун батана цинги гъоб. Гьаб Аллагьасул квар ккун реккинги, гӀусаз ккун. Да, конечно, тӀаса мукъсанлъи ккун букӀинарищха? Кинабниги жоялъе мукъсанлъиги ккун, хӀула кӀуржун, аниса къварилъун, добаса къварилъун, гьадинаб жоги лъун бугунаниги, алхӀамдулиллагь, нилъеда гъоб ккун батана. Аслу гъолъул биччан батичӀо нилъеда. Гьедин нилъехъе чамго чи гӀемерал азар-азар гӀалимзабиги туснахъалъе ун, гъоб цинги чамалиго гӀемер къварилъиги хӀехьон бугонаниги нилъехъе цинги хутӀарал гӀалимзабазги, хутӀарал шайихзабазги, цинги нилъехъе гъозда нахърилълъарал нилъер цинги бусурбабазги нилъехъе щвезабуна гъоб. Гьелеха цо мисал буго, тарих лъалев чиясда лъала, щиб гъварилъиялдасан къватӀиб борчӀара гьеб. Гьанче гьаб заманаялъ, диналъул вацал, гьаб заманаялъ, щиб гьаб заманаялъул жиндир гъоб букӀун батанани, гьадин бегьуларо дуца гьабизейин абун, кколаро дуца гьабизе, гьабунани чӀвала, хъвела абун хӀинкъизабулеб заман батани, гьаб заманаялъул дида ккола дагьабги квешаб бугин абун гьеб диналъ нилъер къварилъи. Гьаб заман буго гӀорцӀизеги гьарун, рохизеги гьарун, хинлъизеги гьарун, гӀисинкун, гӀисинкун, гӀисинкун нилъер дин гӀодо-гӀодобе бачунеб заман. Гьелъие ункъго, щуго, 10 буго батӀи-батӀиял факторал абула гӀурусацаха. БатӀи-батӀияб сабаб буго гьелъие, бищун дагьаб цо 10 батӀи-батӀияб жоялъ буго нилъер рачун. Гьелъ нилъеца бусурманчияс пикру гьабизе ккола, цинги анализ гьабизе ккола, щиб лъугьа бахъунеб буго гьаб бищунго, бищунго нилъеца цӀикӀкӀун ургъел гьабизе ккараб жо Аллагьас тӀад къантараб нилъераб дин буго. Гьелъ гурони нилъее хвасарлъиги гьечӀо, гьелъ гурони нилъее талихӀги гьечӀо. Гьелъ цинги нилъеца анализ гьабулеб букӀун гури, доллар кигӀаналде ккун бугеб, цинги магӀишаталъул иш кин кколеб бугеб, гӀумру яшав кинаб бачӀине бугеб, исана цинги доба балда. Цо киб бугониги, урожай хванил абунани, ролъул нахъе босун, нилъеца постоянно монитор абухъ, мониторить абухъ, мониторить гьабулеб букӀуна нилъер дуниялалъул иш. Гьугъудинго нилъеца мониторить гьабизе ккола нилъер диналъулги иш. Общий нилъер росдал, цинги жамагӀаталъул, цинги диналъе щиб лъугьунеб бугеб, цебеищ ине бугеб, чӀунищ бугеб, нахъеищ кколеб бугеб, кинаб рахъалъан цебе унеб бугеб, кинаб рахъалъан нахъе унеб бугеб, кинаб рахъалъан чӀун бугебали, щивав чиясда, и жиндирго личногиха щивав чиясда тӀадаб буго, диналъул вацал, гурунани, нилъер тӀадкъараб масъулия гъоб нилъер кквей, щулаго гъоб квар кквей, гьедин гурунани лъугьунаро. Гьелцинги нилъеда бихьулеб, нижеда бихьулеб буго жо буго, нижеда цо цӀаларал бихьулеб жо буго, гьаб заманалъул цо-цо буго, гьаб заманалъ тӀаде биччараб къварилъи нилъер диналда даде кутакалда кӀудияб зарал гъолъиеги гьабулеб бугеб. Цинги цебе гьукъун букӀун батанани, дагьдаккун аб дуниялги гӀатӀилъараб мехалъ, ризкъиги гӀатӀилъараб мехалъ, информациялги цӀакъго-цӀакъ цӀикӀкӀараб заманаялда, цинги нилъеде аб гьадигӀанго цӀакъ кквезе кколарин, гьедигӀанго цинги мухӀкан гьабизе кколарин, дамакъаб аб бегьулин, дамакъаб доб бегьулин, адинги бегьулин, додинги бегьулин абун, ва ракӀалдаго гьечӀого цо дагьаб цо лъама гьабизехъин букӀин бихьулеб буго. Лъамалъун унеб букӀин бихьулеб буго. Гьанже гъоб цоги мисал бачина дица, нилъеца аб киб бачун букӀарабха, киб щун бугеб нилъер уровеньха, мисалалъе, дин гьабиялъул, дин кквеялъул. Бихьулел рахъалъулха. Нилъер лъала 90 сонаца гьанже дин биччараб заманалда нилъер росабалъ рукӀана массовый къайдалъ бертаби. Нилъер гъомехъа бахъараб видео балай руччабазда тӀад гъобги динияб рикӀкӀун жин гъомехъа букӀараб. Уже дица гъоб мукъсанлъиялъха, гьабал бетӀералда бал тӀад чӀвараб жо бугони, гьаб жо уже тӀад кӀаз чӀвараб рикӀкӀунаран, керен бетӀер целъун къвалъи, уже унаран, хӀатӀал целъун къвалъи, къвалъи унаран, рукьа целъун къвалъи унаран. Уже диниял чагӀин гъол. Диниял гурел вообще рукӀанха. Гурищха, миниб кабиги ретӀун дуниял. Гьанже бертаби рукӀана, цинги гьекъолеб бичул тукаби рукӀана, компанияби рукӀана, ахӀул абулеб бакӀ-бакӀалъа кечӀ рагӀулеб букӀана, гьадин букӀана, гурищха. Ну, гьеле гьеб дица бицун щиб, гьагъадинал мукъсанлъаби рукӀана нилъер диналъе ккун. Гьел чагӀи бусурбабиха гъол, нилъ кинав, нилъер чагӀи нилъха. Гьагъадинал букӀана нилъер иш ккун. Гьанже биччанаха гъоб дин, биччараб мехалъ, хӀалтӀана, бицана, жамагӀатал гӀадамал кантӀана, гъол цинги рукӀараз тун гъоб гӀамалгин данде хӀалтӀана, цинги будунлъи гьабуна бажарарас, дибирлъи гьабуна бажарарас, мадраса бинана, мажгит арана, цӀаларал гӀолохъаби рахъана, бицана, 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 жакъад картина, сурат батӀияб буха. Картина, сурат батӀияб лъугьан, алхӀамдулиллагь, гьаб заманалда жаниб нилъеца диналъул сурат росабалъ тӀагӀун буго доб жамагӀатго гьекъелзабулеб бертабиги, росабалъ рихьулел гьечӀо тӀаса ретӀел бахъарал ясалги, росабалъ рихьулел гьечӀо мехтарал гӀолохъабиги, росабалъ рихьулел гьечӀо доб цебе гӀадин мехтарал рагъ-мучалги, росабалъ рихьулел гьечӀо доб цебе гӀадаб батӀи-батӀиял харбалги. АлхӀамдулиллагь, бакӀа-бахъарун буго цо загьиралда рахъалъун бажарараб жо гьабун буго. Гьанчи, диналъул вацал, лъеда бихьулеб буха. Информацияги батӀи-батӀи тӀай чвахулеб буго. Бихьулеб гӀумруги хисулеб буго. Нилъеда рихьулел тӀаде рачӀун чагӀиги хисулел руго. Цоги бихьулеб буха, хисулеб буго мехалъ, гьанчи цо сваказе бегьуларо гьаб жо кквезе. БукӀараб къагӀидалда букӀин кколаро, диналъул вацал, руччабазул форма. Кутакалда цӀакъ къвар кьезе къваран буго, диналъул вацал, руччабазе, руччабаца жидецаго жидеда тӀадги, нилъецаги, нилъер яцаздаги, ясаздаги хадуб кквезе къваран буго. Цинги массовый къагӀидалда, цохӀо пулана шагьаралдаги цо пулана чӀужугӀаданалъ жиндир рикӀкӀаяхъин бихьизабулеб буго, гьадин ретӀунаха жинца, гьадин гьабулаха дица, гьадин йикӀунаха дунилан. Гьагъаб жо унелъул республикалде. Гъоб жо гъой гӀаданалъе, цо бачуней гӀаданалъе, гьитӀинабго жиндиего цо гӀарац щвезе гьабураб ролик бугонаниги, гъоб жо буго букӀин кколеб, гьадаб диналъул чагӀаца дин дагӀват гьабураб гӀадин гъодин унеб буго, гъоб диналде данде бугебги дагӀватха. Гъолъ хӀисаб гьабулеб гьечӀо гъолъулха, пример. Гъодин дица абулеб жо буго, гъодинаб буго информация жакъа. Цо чияс бихьизабулеб, цо гӀолохъанчияс, гьалеха жинца абуна магӀишатги, яшавги, жинца гьадин гьабуна, хале босана кӀудияб чӀухӀараб машинги, кинабниги чиясе къваран буго машин. Гьалеха жинда гьадин кӀудияб мина буго, кинасе къваран буго. Нилъер жандиса гьеб буго абулеб жо, кӀудияб хӀинкъи буго, диналъул вацал, нахъеги цӀияб хӀинкъи буго нилъехъе бачӀунеб. Гьаб заманаялъ нилъедасан аб дин гъоз гӀадинан гуреб, батӀаясахъ чукӀизехъин буго. ЧукӀун унебги буго, бакӀ-бакӀалда бихьулеб буго гьеб. Тамахлъулел руго, цин кӀвахӀаллъулел руго, хӀисаб гьабулечӀо нилъ цӀидахъин, гъоб шайтӀан кьижун букӀунарелъул, иблис кьижун букӀунарелъул, батӀулаб жо кьижун букӀунаро, батӀуналдаги хӀакъалдаги гьоркьоб рагъ чӀун букӀунаро гъоб, кидаго кьекье унеб букӀун дуниялалда тӀад. Гьединлъидал, диналъул вацал, дир нужеде васият буго. Гьаб диналъул Аллагьас нилъеда тӀадкъан бугеб диналъул цинги квар, хадуса гӀоло лъималаздаги малъе, лъималаздаги гьеб эхебеги инабе. Чияс цохӀо рукъалъул букӀинда как бараб гӀоларо. Гъос рокъоса къватӀив вахъаралдасан рокъове щвезегӀан, къасивеги рокъове щвезегӀан гъосда Аллагьасул бербалагьиги нахъе араб, Аллагьасул тӀадаб хӀукму гьев гьукъараб, хӀарамаб, хӀалалаб, тӀадаб, щибаб галилъула гъосул шаргӀалда рекъон букӀине кколеб. Гьагъаб шаргӀалда рекъон рукӀин, гьагъалда рекъон нилъ хьвади, гьеб жо буго Аллагьас абулеб доб квар кквейин абулелъун бугеб жо. Гьединцинги гьеб квар кквеялъе гъоб бищун цебе къваригӀуна информация, бищун цебе къваригӀуна лъай, лъалеб гьечӀони лъалесдаги гьикъун, мухӀканги гьабун, цинги жогебун кӀвар гьабе, диналъул вацал, диналъул. Гуронани, бокьараб жо, бокьараб заманалъ лъугьунеб дуниял буго, кидаго бицине чагӀиги рукӀинчӀо рукӀин бегьула, малъизе чагӀиги тӀагӀине бегьула, гъоб заманалъ гӀадинан хутӀизе бегьула, жугу цо чи ва лъида гьикъилан лъалари. Гьединабги заман бачӀине, щибниги лъалел гьел жо гурелъул. Гьелцинги дир нужеде васият буго. Цоцазда гьоркьоб вацлъиги цӀикӀкӀинабе. Цоцаздасан гьаб нилъехъе гьагъадинан мукъсанлъун тӀаса цинги бекун кьичӀин щвананиги гъоб диналъул уже умумуца нилъехъе кьуна. Бажарараб хӀалалъ цӀуне-цӀуне нилъехъе кьуна. Нилъеца цинги цо хасаб мукъсаналда рахъалги ратила, гьелъул бицинаро нилъеца къабицун лъикӀаб нилъехъе лъугьараб жолъун. Нилъехъе лъугьана жамагӀатги гӀуцӀизе, гьаладинал вацалги рукӀинарезе гьалабалда цинги цониги, валлагь, гьайца абулеб росулъ жаниб, вацин цинги гьаб чиясе ракӀ рагьарагу ракӀ сукӀизе чиги диречӀо. Кинаб гьадин бачун бажарана нилъеда гьаб жамагӀат. ГьелтӀе бачӀана гьаб. Нилъеда бажаричӀо, Аллагьас бачана гьелда гьаб. Гьаб жо цӀуне, вацлъиги цӀуне, динияб пикру, бетӀер хӀалтӀиги динияб букӀана жо. Цо чи букӀин бегьула, ошибка кколев, мунагь кколев. Мунагь кколаре анани нуж Аллагьас хисизе хисун, мунагь кколеги тавбуги гьабулел рачиналин аму гӀалайгьиссалам аварагас. Ошибка кколев, мунагь кколев вукӀилан чияс жу диналъа рикӀкӀад гьавуге, хадув вуссинилан ворочӀоге, диналъул вацал. Мунагьги ккелеб, тавбуги гьабилеб. Машгидалдаги хьвадилев, Аллагьасдаги хӀелилев, ккелеб нахъуги-нахъуги гьабилев, Аллагьас кьун бугеб рилълъи гъоб. Улъул угълабун нуц. Гьелцинги нужеца яцаздаги, ясаздаги, рокъор ругел чиги шаваздаги насихӀаталги гьаре, цинги хадуб халги ккве, бихьинчияс тӀад хал кквезе ккола, жиндихъ сверухъ мужал хал кквезе ккола. Гъоздаги абе, нилъеги гьабен, гъозуги букӀуна нилъеда абизе батазе бола жо. Гьеб цинги росулъ, цинги жамагӀатги вацал гӀадин, гьалда жакъа гӀадин кидаго цоида рукӀине Аллагьас тавфикъ кьеги нужее. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ШафигӀи мазгьабалъул жиндир заманалда имамлъун вукӀарав, цинги гӀалимчилъун вукӀарав Абу СагӀид ГӀабдулла бин Аби ГӀасруница бицунеб буго гьадинаб къиса. Цо нухалъ дун щвана Багъдад шагьаралде, гӀилму тӀалаб гьабун. Гьениб Багъдад шагьаралда дида дандчӀвана Ибну Сакъа абулев чи. Гьевги дунги цадахъ ниж кӀиялго лъугьана доб мехалъ Багъдадалда машгьуралъун букӀараб, исламияб умматалдаго цӀар тӀибитӀараб мадраса букӀана Низамияли абун. Гьенире гӀилму цӀализе лъугьана дунги эвги. Ва нижер къагӀида букӀана, цинги заман-заманалсан цо-цо къоялъ ва Багъдад шагьаралда ругел лъикӀал чагӀазухъе унаан ниж зияраталъ. Цо къоялъ цинги Багъдад шагьаралда вукӀанила цо чи, гӀадамаз жинда Гъавсилан абулев. Бокьараб мехалъ ваккун, бокьараб мехалъ тӀагӀун ун, гьадин вукӀунев чи вукӀанила цо. Нижеда ракӀалда кканила гъосухъе ине зияраталъ. Дунги, эв Ибну Сакъаги, цинги лъабабилев ГӀабдулкъадир абун Ал-Жилани, хадув жив тӀарикъаталъул устарлъун, тӀарикъаталъул имамлъун лъугьарав чи вуго гьав, гъо мехалъ гъо чи вукӀанила гьитӀинабго гӀолохъанчи, гьел лъабалго чи ниж къватӀир рахъанила эсухъе зияраталъ. ГӀадамаз жинда Гъавсилан абулев чиясухъе. Гьаниб нухда унаго, Ибну Сакъаца бицанила, дица жакъад гьесие кьезе буго цо суал, кинав Гъавс эв вугевали балагьизе, хасу хӀалбихьизе. Цо суал кьезе буго эсие, эсда гьеб суалалъе жаваб лъалареб. Гьанже дицаги абунила абулев хабар бицунев чияс. Дицаги эсие кьезе буго суал, балагьилаха щиб жаваб эс элъие кьолебали. Гьанже дов лъабабилев ГӀабдулкъадирица абунила, магӀазаллагь, Аллагь цӀунагиха, гьев цинги валиясул хӀалбихьун, гьесие суал кьун, гьеб хӀалбихьиялдасан, диени эсдасан къваригӀараб жо щибниги гьечӀо, гӀицӀго цохӀо гьевги вихьун, эсдасан баракат щвей гурого. Щванила ниж гъосухъе зияраталъ тӀаде. Цинги цо заманалсан гуро нижехъе гъо тӀаде вачӀинчӀила, вихьичӀила нижеда гъо. ВачӀараб мехалъ, вачӀаравго гьурмал кьерги тӀун, цинги бахъун, Ибну Сакъаде хитӀабги гьабун гъос абунила: «Дуца дие кьезе буго цо суал, дида жаваб лъалареб. Гьеб дуца кьезе бугеб суалги гьаб буго, гьелъие жавабги гьаб буго. Жинда бихьулеб буго дур гьурмалъ куфруялъул, капурлъиялъул цӀа гьеле гьевлеб», — абунила гъос Ибну Сакъадеги вуссун. Жиндиги абунила гъос: «Дуцаги кьезе буго дие суал, дица кинаб жаваб кьезебали дуца хӀалбихьизе бугеб, гьеб дуца кьезе бугеб суалги гьаб буго, гьелъие жавабги гьаб буго. Дида мун вихьулев вуго хадусеб дур гӀумруялъулъ дуца тараб адаб сабаблъун, дуца тараб адабалъ, цинги дуниялалъул боцӀи дуда тӀаде лъун, гьеб дуниялалъул боцӀулъ мун гьаб гӀундузул гьаб тӀатӀи абула гьалде щвезегӀан гьедигӀанги жанив тӀерхьун, гӀибадатги кӀочон, гьеб дуниялалъул боцӀулде машгъуллъун вихьулев вуго жинда мун», — абунила жиндиги абулев гьаб хабар бицунев чияс. Лъабабилев дов ГӀабдулкъадир Жилани, досда абунила Гъавсас: «Дуца Аллагьги рази гьавуна, Аллагьасул Расулги рази гьавуна». Ва жинде гӀагарги гьавунила гъос, къвалакьаги вачанила гъов гьитӀинав гӀолохъанчи. Цинги дуца гьабураб адабалъ дида вихьулев гӀадин вуго мун Багъдад шагьаралда, тахидаги гӀодов чӀун, гӀадамаздехун вуссун хитӀаб гьабулев ва дуца абулев: «Гьаб заманалъул кинавниги валиясул габуралда тӀад бугин жиндир хӀетӀе». Ай гъолъул магӀнаха, кинавгӀаги Аллагьасул вали жиндие мукӀурав вугин абулев гӀадин вихьулев вуго жинда мун. Бицанила гъо ГӀабдулкъадир Жиланисде гьав Гъавсас. Гьанже гъолдаса хадуб цо дагьаб заманги анила, гъо Гъавсас абухъе, дов ГӀабдулкъадир Жиланиясулъ Аллагьасде гӀагарлъиялъул гӀаламатал загьирлъанила. Дос абухъе, жиндир заманалъул кинавгӀаги Аллагьасул вали, хассалниги, гӀаммалниги, киналниги гӀадамалги гъосие мукӀураллъун лъугьанила, гъоз гьав жидерго имамлъунги гьавунила ГӀабдулкъадир Жилани. Гьанже Ибну Сакъайила абунани, гъоги гъолдаса хадуб жеги гӀелму цӀализе лъугьанила гъов, гӀелмуялъул кутакалда лебаллъанила, машгьурлъанила гӀадамазда гьоркьоб, бокьараб гӀелму, бокьарав данде вахъарав, дагӀба гьабизе, бахӀс гьабизе бахъарав чи къезавулев вукӀанила гъос, цӀакъ машгьурлъанила гъов гӀадамазда гьоркьов. Гьанже гъодинав цӀар арав чи гъов лъугьиндал, гъов заманалъ вукӀарав халифас жиндихъего гӀагарги гьавун, гъос гъов витӀанила румазул ханасухъе, жиндир илчи хӀисабалда. Гьанже румазул ханасухъе щвараб мехалъ, Дов румазул ханасда вихьидал гьасулъ бугеб гӀелмуги, гьасулъ бугеб цинги мацӀалъул пасихӀлъиги жеги-жоги цӀакъ берцинаб куц-мухъалъул чиги вукӀанила гъов Ибну Сакъа. Гьанже гъуб захӀмалъараб мехалъ, румазул капурав ханасда гьаб кинабго захӀмалъараб мехалъ, гъосда ракӀалде кканила гьав бахӀс гьабун къезавизе. АхӀанила насранияб гӀелмуялъул, насраниял диналъул чӀахӀи-чӀахӀи гӀалимзаби ахӀанила гъосдахун къец гьабизе, бахӀс гьабизе. БахӀсги гьабун, ас гъул къезарунила Ибну Сакъаца. Яни тӀадеги асул къадру-къимат борханила гъо румазул ханасда аскӀо. Гьанже гьав ургъанила хӀилаялъе. Гьав ханас, румазул ханас жиндирго яс, гьав унеб нухда цо чанго-чанго нухалъ гъосда йихьизе нухде йитӀанила. Гьанже гъойги йихьун, цӀакъ берцинаб куц-мухъалъул чи авги вугелъул, гъолъие авги рекӀее гӀун, асие гъойги рекӀее гӀун, ракӀалда кканила асда гъой лъаделъун ячизе. Абунила ханасда: «Дир яс дуе лъаделъун ячизе йокьун йиго». Ханас абунила: «Кьела, амма дуца насраниязул дин босизе кколилаха», – абун. Босанила гъос насраниязул дин Ибну Сакъаца, гьав гӀалимчияс. Гьанже хадусала лъикӀ заманалъ гъой ясгун цадахъ данделъунги рукӀанила ала ригьнада, цо къоялъ унтанила Ибну Сакъа. Гьанже унтараб мехалъ, ханасул рокъов ав лъиеха къваригӀарав унтарав чи, рокъоса къватӀиве гъунила гьав базаралде. Базаралда вукӀана Ибну Сакъа гӀадамазда гьардолев, бетӀер бахъизе жо къваригӀун. Цинги лъицаниги жоги кьоларого, жеги-жоги чанги чиязда вихьараб мехалъ, къосулеб хӀалалъ, куц-мухъги асул хисун букӀанила, гьурмадаги чӀегӀераб кьер чӀван букӀанила, лъалареб хӀалалъ. Гьанже цо къоялъ гьав лъалев асда аскӀосан унев цо пуланав чияс лъанила ав. Вихханила гьав: «Дуе ккараб щиб? Мун цинги гӀалимчиги вукӀана, мун куц-мухъги берцинав чиги вукӀана, дуе лъугьараб щибин?» – абун. Гьас абунила: «Гьадаб цо пуланаб къоялъ, гьадаб гъавсасухъе араб мехалъ досул тараб адаб сабаблъун жинде гьаб балагь рещтӀун бугин», – абун. Гьанже цӀеханила гьас гъосда: «Дуда ракӀалъа Къуръанги лъалеб букӀана, гьеб Къуръаналъул аяталъул дуда рекӀеда хутӀараб жого бугищин?» – абун. Кафурлъун вугелъулха гьав, насранияб дин босун буго ас. Гьас абунила: «ХутӀун буго цохӀого цо аят». Гьеб аятги бугила: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين». Къиямасеб къоялъ абизе бугила, доб алжаналъул, алжанги гъолъул нигӀматалги бусурбабазе рихьараб мехалъ, гьединго жужахӀги гъолъул гӀазабги капурзабазе ругеб рихьараб мехалъ, уже кинабго хӀакълъараб мехалъ, гъол капурал гӀадамаз абизе бугила, жалги рукӀарал анищ бусурбабилан абун. Гьеб аят бугила жинда ракӀалда хутӀараб, авги кафурлъун вугелъулха. Жив нахъе ана гъосда аскӀоса, бицун буго хабар бицунев чияс, цоги къо щванила жив гъосухъе, гьаб мехалъ гьанже вугоанила тӀутӀал нахъе гъолеб, тӀилги бугоанила гъосда кодоб, унтун, татухун, ну, ахирисел уже гӀумрудул лахӀзатазулъ рухӀ бахъиялда вугоанила гьав. Гьанже жинца ав хвезе гурин хӀинкъун къибладе вуссинавунила. Къибладе вуссараб мехалъ гьав тӀадвуссун бакъ-баккул рахъалде вуссанила, къибладе мугъги кьун. Жинца нахъеги вуссинавунила гьав къиблаялде, рухӀниги гьедин бахъизе букӀинила абун, гьав асул черх тӀадбуссун буссанила бакъ-баккул рахъалде. Гьагъадинаб къагӀидаялъ жинца гьав къибладе вуссинавулев вукӀанила, гъов бакъ-баккул рахъалде вуссунев вукӀанила, бакъ-баккул рахъалде вуссун вугеб хӀалалъ гъосул рухӀги босанила. Гьале ахирисеб рухӀ босиялъул лахӀзаталъ гъос гӀемер абулеб жо букӀанила: «Гьаб балагь жинде щвараб бугин, жинца доб пуланаб къоялъ дов гъавсасул тараб адабалъилан», – абун. Гьаб хабар бицараб буго Ибну ХӀажарас. Гьаб жо маргьу гуро, гьаб жо кинагӀагисинги гьадингосеб хабарги гуро. ГӀемерал батӀи-батӀияб нухазасан чанго батӀи-батӀияб къагӀидаялъ бицараб хабар буго гьаб, цохӀо Ибну ХӀажарас гуребги. Гьалъул магӀна, диналъул вацал, гьадинаб буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». Щив чи вугонаниги дир валиясдехун тушманлъи гьабун, дица гьесда рагъ лъазабизе буго. Гьаб хӀадисалъул нужеца лъикӀ пикру гьабе. Гьадинго абулеб гьечӀо Аллагьас. Аллагьас абулеб буго: «Дир валиясдехун». жинца тушманлъи гьабурав чи, дица гьесдехун рагъ лъазабизе буго. Аллагьас рагъ лъазабурав чи хвасарлъуларо, гьев чи гьалаглъула, гьев чи гӀодов ккола, тӀаде вахъунаро гьев чи гӀодов ккараб бакӀалдаса. Ва гьебги батӀаго сагӀат цӀан, къо цӀан лъугьунаро гьединаб жо. Нилъеда бихьана Ибну Сакъа, доб пуланаб къоялъ гъос тараб адаб щиб букӀараб шайхасул ва гъавсасул? Гъос гӀицӀго цо хӀалбихьулеб букӀана гъов гъавс вугищали. Гъосда лъаларин ккараб хасда жаваб, суалги кьун гъосие. Гьанже кин букӀинареб, Аллагьасул валилъун вугев чиясда нахъасан гъибаталги гьарун, гьевги какун, гьединаб зарал гъосие щвезабураб мехалъ? Гьев цӀакъ хӀинкъизе ккараб жо буго, диналъул вацал. Ва Ибну Сакъаги гъолдаса хадуб гъос лъикӀ заманалъ гӀелмуги цӀалана, жеги-жоги гъо гӀадамазда гьоркьоб кӀудияв гӀалимчи абун машгьурлъана, заманалдасан уже ахиралде щвараб мехалъ, гъосул ккараб къисмат нилъеца бицана. Гьел Аллагьасул валилъун ругел чагӀазда аскӀо цӀакъ цӀодорго рукӀине ккола. Хасго тӀарикъаталъул устарзабаз аскӀо цӀодорго рукӀине ккола. Вали щивил гьазе къваригӀун батана нужеда. Вали ккола, жив вихьараб мехалъ, нужеда Аллагь ракӀалде щолев чи, гьеле Аллагьасул вали. Нилъеда цо чи вихьараб мехалъ чанги жо ракӀалде щола. Мисалалъе, бечедав чи вихьараб мехалъ ракӀалде щола гъосул бечелъиги, гъосул боцӀиги, бугеб ресги. Спортсмен вихьанани, гъосул гьунарал, гъосул машгьурлъи щола нилъеда ракӀалде. Амма жив вихьараб мехалъ нужеда Аллагь ракӀалде щолев чи, гьеле Аллагьасул вали. Гьединал чагӀазда аскӀо цӀодорго рукӀа. Аллагьас нилъ цӀунаги гьел Аллагьасул вализабалъун ругел чагӀазда аскӀо адаб теялдасан. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.